On the way between Saikulphai and Jiribam. Saikulphai is quite far away from Jiribam. Oh, beautiful. Way. So this is my first time. So I have a little bit confused because there's a two way. But anyway, let's go. For to reach my destination. Welcome. Nearby 3 kilometers. Aya. And right now, I Walk. Singapore. Walk. It's also quite far from here. Now, welcome to Singapore. Now we reach our destination. And here, welcome to Singapore. Enjoy this. Allow me. Ano, style ni General Secretary pa hung dei jan chung. Rider ho. General Secretary pa tah tah jia. Tung tai da ham khat se. Kitung, kitung ni ka hop se ni. Welcome back. Welcome. Now let's view the Saikulphai village. This is my first time. Nice place. Nom ke ya khu. Right now, put lungset lamdang ate. It's all vehicle belong to KKL. Saikulphai Valley Ground. Natural beauty. A beautiful village, and here also lots of natural things which we can see in our eyes, naked eyes. YouTube mana kila na na. Making this village. After the end of meeting, now we have some mess, and this is sponsored by KKL President J M Tamenglong. Aba in kihoi sa ta bu ne. Style sa ta bu ne. Lungset lamdang actor pu hi. Dua. Ehe, lam actor khat uma. Mi kihe pha lou. Lamkai pu, Duna. Hello. Nome, nome, ho, ai. Ani, nunga ni hona, ipi ti tha. Nang, ipi sa ni kyo na, na nunga ni ngin mi. Tha ka sa bia ka thai le le so. Oi, jong no. Dua. ASG. ASG. Anti lamkai pa. Dua lamkai pu. Ja thei lou khon ha. Mukbang. Tuni KKL student meeting kineina. President pu in regional headquarter kimu kipapi nan kong sim hi. Happy with joy. Ne khom na kanei u ni. Pu President Thanglin Singson, damsa hen happy with joy. Joy. Kap lou leo. Tuni ankong ei sempi u, sempa. KKL President pu. Sei de ha. Cameraman pa hi, Lajiri Tamenglong a dia, me thoi pe na pa hin. KKL meeting. Apa na ung chi le heno. Nom ba le nge. Amaho hi, tuninga, lhacha i panpiu. Saigunphai vangkho nunga ho, nunga um sunsun ho. Amaho jeh a hi, bu hen lang, chule pate, sai hon piu, atui mama in, bongsung toh bongsa, akihal. All this vehicle belong to KKL, Jiri and Tamenglong. 2021 to 24 KKL executive member and leader. Thank you for watching my video. Please make sure subscribe and share, and also turn on notification bell if you are not yet to my channel. It's really helps me out. Thank you.